mentally, I talk about how Dennis rob me and Trevor. She the woman in a real. Oh, that girl, what I bring on the woman, and the woman nuh trouble, the woman don't trouble her. Who name Tall Girl? No, Star Girl, mi a talk. So who rob you? Yeah, she done rob me. Why she do that to me when the people dem left and tell dem something there? Lord God, you get Jesus Christ. Boy, mi nuh know. The one in the real, you know. Look how mental bring her down. Look how mental bring her down. She no doctor, no, she no, and she over there, she over there inna dem box. Mi seh mi nuh know how mi nuh try Bible and key. Or mi nuh put myself inna some prophecy. Jesus Christ. Mi never know such a Star Girl wicked. Mi coulda tell a man seh it a come. Mi know. Seh the tear a go go on between you and that woman. Mi see it from a mile a come. Yeah, that's why mi nuh open mi mouth. And mi try a night time when she a tell her seh, "Yuh fi play with mi, yuh fi play one a go," mi see it a come. Mi see the tear way. And mi nah go over there, no. Mi not going over there. Mi nah go. Mi leave Tall Girl. Mi leave Tall Girl. Leave Tall Girl. She woulda, I'm Denise and she no do her nothing. But she must not call Miss Denise name because Miss Denise a hold her money long time. Why would she? Yes, she woulda call the man name pon mental live.